Mulle meeldib öine aeg. Ma võin tundide kaupa lihtsalt tähti vaadata. No, siis sa võid rõõmustada. Polaaröö just algas ja see kestab 6 kuud. Ahaa, see on samamoodi nagu minu kodus lõunapoolusel. Aga miks kestab öö nii kaua? Mujal kestab öö ainult tunde, mitte kuid. No vat! Kõik on valmis! Me võime oma vaatlustega pihta hakata. Me peaksime ka maad kosmosest vaatlema. Teisel pool jäämäge on üks koht, kust me saame kogu vajaliku materjali. See on imeline. Kas me näeme oma maja? Paremale! Ettevaatust! Me liigume otse selle suunas! Otse üles! Me ei saa sellest mööda! See on parim päev minu elus. Loodame, et see ei jää viimaseks. Ainulaadne kogupere seiklusfilm Planetaariumi kuppelekraanil. Energia vastuskeskuses.